an häerzlech wëllkomm zréck bei MC Blog TV. Ech muss kuerz eppes maache mat mengem Mikro. A weider geet et, jo. Single Player, Let's Play, elo. Also d'Arena hunn ech net méi, do maache mer Do hunn ech nämlech vir gläich e Server direkt draus ze man. An mir stelle léiwer op Peaceful. Dat heiten ass eng zimlech schlëmm Höhl. Wéi de Grongsman géing nennen, eng Mörderhöhle. Mat Dungeon an alles. Ech mengen ech ech maan den Dungeon fort. Ech bauen en of. Do kritt ee vill Erfahrungspunkten hunn ech héieren. Sollte. Ja, ech si gutt an Jump'n'Runs. Hm, vu wou komme mer dann? Bedeng. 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 Hm. Bedang. Do, Eisen! Eisen, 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 Eisen. Muss do iergendwéi eropkommen. Zum Gléck hu mer direkt Cobblestone derbäi. Da kënne mer erëm erof. Ok, lo well ech mech am beschte ropbauen, ropschloen. Nee, net sou. Ok, sou. Ropschloen. Dat heescht, mir maachen déi Blöck iwwert eis freckt. Da setze mer Eisen ënner, da setze mer Steng ënnert eis Blöck iwwert eis. Da schwamme mer aus dem Waasser eraus. Da froen ech mech a wéi engem Waasser. Oh do, cool. Ok. Oh, ech muss kuerz eppes man. Weider geet et. Wo sichen ech? Wou war dat dann elo? Hat mer dach grad fonnt. Do ass eng Höhl, wou mer scho war. Wou ass et da lo hin? Do ass jo eis Ba. Do ass jo eis Bamhaus. Türen öffnen und schließen sich. So ist das nun mal im Leben. Bedéng an d'Monsteren un. Ok. Tjo. Mir hu jo nach Kohle, hoffentlech. Soss muss mer nach erëm eng Höhlentour man. Du wëss jo wéi dat um Ufank sou ass. Höhlentour, Höhlentour, Höhlentour. Wat maan ech dann hei? Ok, eng eran, dann dann geet dat fir 8, zwee eran, 16, nach eng eran, da géing et fir 24 goen. Ok, da maache mer mol déi 23 doran. Jo, mir hu Kommandoblöcke. Dann kënne mer hei eppes maachen, dat cool ass. Et ass dobaussen Nuecht. An lo ass et hell. Da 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 da. Da da. Da da. Mir kéinten nach e Redstone-System. Oh jo, kuck mol do. Lo kënnt en. Lo kënnt e gläich. Oh, ech héieren en. Lo ass e gläich do. Wou ass en hin? Wou bass du? Hey! Wou ass deen hin? Traut sech emol net géint mech ze kämpfen. Ok, wat maache mer dann elo? Zweete Stack? Ne. Mir maachen d'Monsteren kuerz mol aus. Ech weess, datt et iech nervt, datt ech déi ganz Zäit Monsteren un an aus maan. Mee sou ass et elo mol. So ist es nun mal. Lalala. Hui! Ja, kuck mal! Den erfolgräichste Let's Player ass de Gronkh. Da kënnt en, da kënnt den Hyuga, nee de Sarazar, da kënnt den German Let's Play, da kënnt en Hyuga, da kënnt Trash Tatsmani an iergendwann komme mir dann ganz hannen. Muss mol e bësse méi Zuschauer kréien. Ech hat zwar vill keng Dénger méi ofzebauen, keng Alphabäume, mee do kritt dir jo mol genuch Holz. Blëpp. Puer Leit nennen se och Mongobäume. Ech ka verstoe firwat. Okay. Kéint jo mol e bësse Sand ofbauen. Kéint mer dorauser Sandstone man an dann hu mer jo scho mol Sandstone erreecht. Jo 5 Kohl am Inventar, ah jo. Dip, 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 dip. Ah ne, d'Leeder ass fäerdeg, ok. Ja, mir kruten 24 Eisen an direkt verpolvere mer e bëssen. Dum, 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 dum.